ער מסביר געווען די חילוק פון תורה און מצוות, אז לימוד התורה דארף זיין מיט א חיות, מיט א געשמאק, מיט א תענוג, ביי מצוות טוט מען עס בקבלת עול, אזוי ווי א עבד וואס איז מקיים וואס ער דארף טון. האט ער מסביר געווען וואס איז די חילוק, פון וואו נעמט זיך די חילוק, די חילוק נעמט זיך פון שרש הענין. אז אז ביי מצוות נעמט זיך פון אזא מדריגה אין אלוקות וואס גיט א ארט פאר א צווייטע מציאות, אן אדון וואס איז מצווה, אז דער אייבערשטער איז א גיט א מצוה, עס איז א וואס אז ס'כאילו ס'איז דא אויף וועמען צו מצווה זיין, און מ'איז מצווה, מ'הייסט אים טון וואס ער דארף טון. מילא וויבאלד עס איז דא א ארט פאר א מציאות, איז מילא דער ביטול באשטייט אין דעם אז דער מענטש לייגט זיך אויף א זייט, אבער ער איז פארט א אייגענע מציאות, ער דארף זיך אוועקלייגן אויף א זייט פאר דער אייבערשטער. מה שאין כן ביי תורה, דאס נעמט זיך פון אזא מדריגה אין אלוקות איז נישטא קיין ארט פאר א צווייטע זאך, אינגאנצן נישט. עס איז דאך חכמתו של הקדוש ברוך הוא, און דער עבודה פון דעם מענטש ביי תורה איז ואשים דברי בפיך, ער זאל פשוט לאזן דער אייבערשטער רעדן דורך אים, עס איז נישט א ענין פון. כעבד המבטל את עצמו, ס'איז א ענין פון אז זאל דערהערן אז ס'נישטא קיין אנדערע זאך אויסער דער אייבערשטער, און ממילא און בשעת וואס א מענטש לערנט תורה איז וויבאלד אז ס'איז נישטא קיין אנדערע מציאות, זיין מציאות איז עס איז יחוד, ס'איז נישטא אויסער די מציאות פון די אייבערשטער איז דא גארנישט, דער אייבערשטער האט דאך תענוג אין תורה, ממילא האט א איד אויך א תענוג אין תורה. דאס איז געווען דער הסבר דא וואס ער האט געזאגט. יעצט אין סעיף ז' האט ער אנגעפאנגען מסביר זיין נאך מער בעומק. אז אפילו אין מצוות איז אויכעט דא א געשמאק אין די קבלת עול פון מצוות. עס דארף אויכעט זיין א געשמאק אין די קבלת עול פון מצוות. וואו נעמט זיך עס? זאגט, וויבאלד אז דאס גופא וואס מען לערנט אז מען דארף מקיים זיין מצוות בדרך קבלת עול, דאס איז גופא מפני שהתורה אמרה, דאס איז די לשון פון די אלטער רבי אין פרק מ"א, הייסט עס אז די גאנצע גדר פון ביטול פון קבלת עול וואס איז דא ביי מצוות איז באמת ס'איז נמשך פון תורה, מפני שהתורה אמרה. מילא אויכעט די מצוות איז אויכעט דא מעין די ענין פון די געשמאק וואס איז דא ביי תורה, נישט פונקט די זעלבע, מעין די זעלבע געשמאק וואס איז דא ביי מצוות, ביי תורה. צו דאס מסביר זיין האט ער געבראכט וואס שטייט אין סמך ו', אין המשך סמך ו', אז ס'איז דא א עבד נאמן ס'איז דא א עבד פשוט. עבד נאמן איז אזא סארט עבד וואס פארשטייט און דערהערט די מעלה פון דער אדון, און ממילא ווען ער זעט אז דער אדון האט נחת רוח, איז דאס א געשמאק פאר אים, ווייל דאס איז א, וויבאלד אז ער דערהערט די מעלת האדון איז א גוטע זאך, אז דער אדון האט א געשמאק, עס איז, ער אליין האט א געשמאק אין דעם, עס איז נישט, נישט אז דער אדון'ס געשמאק איז זיין געשמאק, ער מצד גדרו קריגט א געשמאק אין דעם וואס דער אדון האט געשמאק, ווייל ער איז א שכל'דיגער מענטש, ער דערהערט די מעלה פון דער אדון, קריגט ער פשוט געשמאק אין דעם וואס דער אדון האט א געשמאק. דערנאך איז דא א עבד פשוט, וואס א עבד פשוט בכלל פארשטייט נישט די פשט ער פארשטייט די מעלת האדון, ער ווייסט נאר איין זאך אז דאס איז דער אדון ער איז אן עבד, מער ווי דעם ווייסט ער גארנישט. איז ער טוט בקבלת עול, ס'הייסט ער לייגט זיך אויף א זייט, ער טוט עס מצד ביטול. דער עבד פשוט איז דא מער ביטול ווי דער עבד ווי דער עבד נאמן. דער עבד נאמן איז מצד מציאותו פאדערט זיך אז ער זאל דינען דער אדון. צו דער עבד פשוט איז נישט אזוי, צו דער עבד פשוט מצד מציאותו דערהערט ער גארנישט, אלא מאי ער פארשטייט אז ער איז אן עבד, איז ער בטל אינגאנצן צו דער אדון. פון דעסטוועגן זעט מען אז דער אויכעט דער עבד פשוט טוט אויכעט די מלאכה אין אזא אופן אז ס'זאל זיין לנוי ולתפארת, ער טוט נישט נאר ממש וואס ער איז מחויב צו טון, ער טוט עפעס מער מעבר פון וואס ער איז מחויב צו טון, פארוואס עפעס? וואו נעמט זיך עס? בשלמא ביי די עבד נאמן, וויבאלד אז ער טוט עס ווייל ער האט א געשמאק אין דעם, ער האט א געשמאק אין דעם וואס דער אדון האט א געשמאק, מילא איז וואס מער ער קען מאכן אז דער אדון זאל האבן א געשמאק, איז בעסער פאר אים, מילא וועט ער טון נאך מער ווי ער איז מחויב צו טון, אבער דער עבד פשוט, דאך אלץ דאס וואס ער טוט וואס ער דארף טון איז נאר ווייל ער ווייסט פשוט אז ער איז אן עבד, איז וואס עפעס וואס עפעס זאל ער טון מער ווי ער איז מחויב צו טון, לנוי ולתפארת. איז ער מסביר א טיפע ענין, איז ער מסביר אז דער עבד פשוט האט אויכעט א געשמאק, אלא מאי די געשמאק איז אן אנדערע. די געשמאק זיינעם איז אין דעם אז וויבאלד ער איז אזוי בטל צו דער אדון, ער האט בכלל נישט קיין מציאות, ער לייגט זיך אויף א זייט, ער דערהערט אז ער איז אן עבד, מילא לייגט זיך אויף א זייט פאר די אדון, ממילא היות די אדון האט געשמאק אין דער אין דער ארבעט, מילא האט ער אויכעט געשמאק. נישט אז ער האט א געשמאק אין דעם מצד זיין מציאות, אז ער ס'איז פשוט געשמאק ביי אים אז די אדון האט געשמאק. וואס ביי די עבד נאמן איז עס אזוי, ביי די עבד נאמן איז דאס א גדר אין די עבד נאמן. ביי דער ער פשוט ער ער קריגט חיות אין דעם וואס די אדון האט געשמאק. דא אין די ווארט איז ער האט נישט קיין מציאות בכלל. ממילא אז די אדון האט געשמאק איז איז ער האט נישט קיין מציאות. איז ממילא די אדון'ס געשמאק איז זיין געשמאק. נישט זיין געשמאק, ס'איז די אדון'ס געשמאק. דאס אליין איז זיין געשמאק. דאס איז א טיפע ווארט, אבער מ'וועט מ'וועט פארשטיין אביסל בעסער לערך לערך די מאמר ווען מ'וועט מסיים זיין היינט אם ירצה השם. על כל פנים האט ער געזאגט אז דאס איז אן עבודה הייסט עס, און עבודה איז דא א תענוג אין קבלת עול, דאס הייסט ווען א איד טוט א מצוה בקבלת עול, איז הן אמת אז ער האט בעצם נישט קיין געשמאק, טוט עס בקבלת עול, לייגט זיך נישט פשט אז ער טוט עס מצד אהבת השם, וויל ווערן דבוק, בעצם האט ער נישט קיין געשמאק, אבער ער איז אזוי בטל, אז מילא אז היות די אייבערשטער האט נחת רוח איז דאס זיין נחת רוח אויכעט. נאר צו מסביר זיין דער ענין האט ער דא מוסיף געווען א ווארט, האט ער געזאגט פארוואס איז דאס אזוי, פארוואס טאקע איז עס אזוי, ווייל עבודה פון קבלת עול נמשכת מהתורה, מפני שהתורה אמרה ועבדת. פארדעם וואס מ'גייט ווייטער, נאר מוסיף זיין אביסל צו וואס מ'האט געזאגט לעצטע וואך, פארוואס פאדערט זיך דא א ביאור? לכאורה האט ער דאך געזאגט א שכל'דיגע זאך, שטייט אין סמך ו', אז ווען א מענטש איז אינגאנצן בטל, ס'איז נישטא קיין אייגענע זיך בכלל, זיין גאנצע, ער איז אינגאנצן בטל צו די אדון, ממילא אויב די אדון האט געשמאק האט ער אויכעט געשמאק, ווייל ס'איז נישטא קיין אים בכלל, וואס וואס, לכאורה דאס א שכל'דיגע ווארט. דא אין דער מאמר, אין דער רבי'ס מאמר, איז ער מוסיף אז ס'נעמט זיך פון דעם, פארוואס פארוואס איז דא א געשמאק אין די עבודה פון קבלת עול, מפני שהתורה אמרה ועבדתם, דער ווארט פון התורה אמרה ועבדתם גייט מסביר זיין ווייטער, אבער וואס בכלל, וואס דארף מען בכלל מוסיף זיין עפעס? וואס איז שלעכט מיט די עצם ההיגיון אין דעם? אז א איד האט קבלת עול, א איד לייגט זיך ביי זייט פאר די אייבערשטער, א איד האט נישט זיינע אייגענע הרגשים, נו, איז די אייבערשטער האט נחת רוח אין א מצוה, מילא האט ער אויך נחת רוח. נישט זיין נחת רוח, דער אייבערשטער'ס נחת רוח. וואס פאדערט זיך דא ביאור אז מען דארף מוסיף זיין א ווארט מפני שהתורה אמרה ועבדתם? אין סמך ו' שטייט נישט יענע ווארט מפני שהתורה אמרה ועבדתם. עבד פשוט האט דאך גאנץ נישט קיין מציאות, ממילא אז אז די אדון אז די אז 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 ער האט נישט קיין מציאות איז מילא זיין איינציגע מציאות איז נאר די אדון, ער לייגט זיך אויף זייט פאר די אדון, מילא אויך ביי א איד, א איד לייגט זיך ער האט קבלת עול איז דער אייבערשטער האט נחת רוח האט ער נחת רוח. די ווארט איז, מען וועט זען שפעטער בעצם אין די מאמר איז, ער זאגט עס בהבלעה שפעטער, ער זאגט, די ווארט איז אזוי, בעצם איז דא דא א שוועריקייט. צו וועלכע חלק פון דער אדון איז דער עבד בטל? צו וועלכע חלק האט ער א שייכות? דאס הייסט, אן עבד איז בטל צו דער אדון. יא. צו וועלכע חלק פון דער אדון איז ער בטל? צו דער עצמיות פון דער אדון? צו דער תענוג פון דער אדון? צו וועלכע חלק פון דער אדון האט ער א שייכות בכלל? האט א שייכות צו דער אדון, צו די חלק פון דער אדון ווי דער אדון איז געווארן א אדון אויף אים. אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער לגבי מצוות, אז דאס וואס ביי א מצוה איז א מענטש נישט אינגאנצן בטל, עד כדי כך אז ס'איז נאר דא די מציאות פון דער אייבערשטער, איז וויבאלד אז ביי מצוות איז די גאנצע גדר פון א מצוה איז אז דער אייבערשטער לייגט זאגט אז כאילו ס'איז דא א מצוה דא, ער גיבט אן ארט פאר א מצוה, און ער זאגט ער איז מצווה די מצוה וואס צו טון. ווען א עבד איז בטל צו א אדון, איז ער בטל צו די חלק פון דער אדון ווי דער אדון איז מתייחס צו אים. צו דער חלק פון דער אדון האט ער א שייכות. למשל א רב לערנט מיט א תלמיד, איז א תלמיד האט א שייכות צו די שכל פון דער פון דער רב. א תלמיד איז נישט בטל צו דער רב פאר אנדערע סיבות, אבער האט האט א שייכות צו די שכל פון דער רב. א עבד האט א שייכות, וואס וואס גיט ער זיך אוועק? ער גיט זיך אוועק צו די ציוויים פון דער אדון. ער ווייסט אז דער אדון איז אן אדון, מילא אלץ וואס ער גייט הייסן גיי איך טון. מילא צו וועלכע שייכות פון די וועלכע חלק פון די אדון האט ער א שייכות? אן עבד נאמן דערהערט די מעלות האדון, האט ער עפעס א שייכות אביסל צו די הפלאה פון דער אדון? עבד פשוט האט א שייכות צו די הפלאה פון די אדון? האט א שייכות נאר צו איין זאך, צו דאס וואס די אדון הייסט אים. דאס ווייסט ער, אז וואס די אדון גייט אים הייסן וועט ער דארפן פאלגן. ממילא. הן אמת איז אז אז איז טאקע נישט קיין מציאות, ממילא די איינציגע מציאות זיינע איז די מציאות פון דער אדון. ער לייגט זיך אוועק אויף א זייט, מילא וואס טוט זיך אויף ביי דער אדון דארף זיין ביי אים. אבער דאס איז במה דברים אמורים לגבי עניינים וואס ער האט א שייכות צו דער אדון. דער תענוג פון דער אדון האט ער דאך נישט קיין שייכות צו. דאס איז דאך די פנימיות פון דער אדון, אז דער אדון איז מתענג אין דער זאך. דאס האט א שייכות צו דער עבד? דאך אן עבד! אן עבד פשוט. וואס האט ער א שייכות צו דער תענוג פון דער אדון? ווען ס'קומט צו זיין מעשה, וועט מען זאגן ער האט בכלל נישט קיין מעשה, מחשבה דיבור ומעשה פון דער אדון, פון דער עבד, וועט מען זאגן דער עבד האט בכלל נישט קיין מחשבה דיבור ומעשה, וואס נאר די ציוויים פון דער אדון, דאס ווערט זיין מחשבה דיבור ומעשה, וואס נאר דער אדון וועט אים הייסן, אזוי וועט זיין זיין מחשבה דיבור ומעשה. אבער צו די תענוג פון די אדון האט ער עפעס א שייכות? ער איז נישט קיין עבד צופרידן צו שטעלן דער אדון. וואס? ער איז נישט קיין עבד אויף די אז די אדון זאל זיין צופרידן. דאס איז אן עבד נאמן. מען האט דאך גערעדט, ער דערהערט דאך נישט די מעלה פון די, ער ווייסט נאר איין זאך, ער ווייסט איך בין אן עבד. היינטיגע צייטן איז עס שווער צו פארשטיין, אמאל איז געווען א מצב אין די וועלט איז געווען קלעסעס ווי מען זאגט, ס'איז געווען די פריצים, די וואס זענען געווען בטל צו זיי, אן עבד ווערט געבוירן, ער ווייסט איך בין אן עבד, דער איז דער אדון, פינישט, דאס איז נישט א נישט א מצב פון פון אז ער פארשטייט די מעלה, צו ער האט א געשמאק אין דעם, ער ווייסט אז דאס איז מיין גדר צו זיין אן עבד. אבער איז מילא וואס וועלכע צו וועלכע חלק פון די אדון האט ער א שייכות? צו די צו די צו די ציוויים פון דער אדון, צו דער חלק פון די אדון וואס איז מתייחס צו אים, נישט צו די אדון ווי די אדון איז מרומם פון אים. נו, איז האט ער הנאה פון ווי די אדון האט הנאה פון זיין ארבעט? וואס? האט ער הנאה פון ווי די אדון האט הנאה פון אבער זיין דער הנאה וואס די אדון האט, דאס איז נישט א ענין וואס איז מתייחס צו דער עבד. ניין, דאס אפילו פון די ארבעט, אפילו פון זיין ארבעט, דאס איז נישט מתייחס צו די עבד. די איינציגע זאך וואו ער איז מתייחס צו די עבד איז וואו ווען ער הייסט די עבד וואס צו טון. דארט ער נידערט זיך אראפ, האט א שייכות צו דער עבד. דער עבד האט נאר א שייכות צו דער חלק פון דער אדון. ער האט נישט קיין שייכות צו די כוחות פנימיים פון דער אדון. די תענוג וואס דער אדון האט פון די ארבעט, דאס איז א באזונדערע זאך. בעצם האט ער תענוג פון אזא סארט ארבעט. נישט פון די, דאס איז נישט ווי ער איז מתייחס צו דער עבד. אבער סמך ו' שטייט נישט אזוי, ניין? וואס? אה, און לכאורה שטייט, אבער דאס דארף א הסבר. מילא זאגט דער רבי דא אז די הסבר איז אין די נמשל, על כל פנים, אז אז די מפני שהתורה אמרה ועבדתם, מ'דארף פארשטיין די די תירוץ דא, אבער וויבאלד אז ביי תורה, און די גדר פון תורה איז ווי מ'האט געזאגט פריער, אז די מענטש איז וואס איז שייכות בעצם צו וועלכע חלק פון דער אייבערשטער, נישט ווי דער אייבערשטער איז מתייחס צו אים, צו ווי דער אייבערשטער איז למעלה מכל עולמות, למעלה וואס ס'איז נישטא קיין ארט פאר א צווייטע זאך אויסער אלוקות. און דערפאר טאקע ווערט ער בטל במציאות, איז אפילו די ביטול פון קבלת עול איז מפני שהתורה אמרה ועבדתם, מילא איז דא א שייכות פון די ביטול פון די ביטול צו קבלת עול צו די ביטול פון תורה אויכעט, דאס דארף א הסבר, אבער דאס דאס איז וואס מ'גייט דא מסביר זיין. חמ ד, דאס איז די בנין פון די מאמר דא. ס'איז די עצם ווארט וואס שטייט אין סמך ו' כשלעצמו איז טעון הסבר. פארט טוט אויף דער רבי א נייע ווארט, אז ס'נעמט זיך פון דעם אז באמת אלץ איז די ביטול פון תורה. מיט די ביטול פון תורה פארשטייט מען ווי א מענטש איז האט א געשמאק אין תורה. מען האט געזאגט פריער ס'איז נישטא קיין מציאות בכלל, ממילא איז איז והיה אצלו שעשועים, איז ממילא איז וויבאלד דער אייבערשטער האט א געשמאק האט ער געשמאק. ווייל דארטן אין די ביטול פון תורה איז נישט איז נישט אז ער האט עפעס א שייכות צו די חלק ווי דער אייבערשטער איז מתייחס צו אים, די גאנצע ווארט פון תורה איז אז תורה איז ווי דער אייבערשטער איז נישט מתייחס צו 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 די צו נבראים. און מיט די ווארט די עבודה פון תורה איז פשוט אז ס'זאל זיין ואשים דברי בפיך, אז ס'זאל זיין אז זיין גאנצע מיוחד, ס'זאל נישט זיין קיין מציאות ביי אים בכלל. איז וויבאלד אז אפילו די ביטול פון קבלת עול נעמט זיך פון די ביטול פון תורה, מפני שהתורה אמרה ועבדתם, איז רעכט אז אפילו ביי קבלת עול זאל אויכעט זיין עפעס א ענין פון געשמאק אויכעט, אז דער אדון די אייבערשטער'ס געשמאק זאל זיין אז זיין א געשמאק. מ'דארף פארשטיין די ווארט, אבער דאס גייט מסביר זיין יעצט די ווארט, מפני שהתורה אמרה, ווי אזוי דאס ווייל ס'שטייט אין תורה ווערט עס אזוי עפעס מעין זה אויכעט ביי די גדר פון קבלה, לכאורה איז דאך צוויי באזונדערע מדריגות, די מדריגה פון מצוות איז ווי די אייבערשטער איז יא מתייחס צו נברא, די מדריגה פון תורה איז ווי די אייבערשטער איז מרומם פון נברא, מ'דארף פארשטיין ווי די צוויי זאכן גייט צוזאמען, אבער על כל פנים דאס איז וואס ער וויל דא מסביר זיין. פארשטאנדיג? ניין? יא? אקעי. איז צו מסביר זיין דער ענין האט ער געבראכט אז שטייט אין אגרת הקודש דוד זמירות שטייט דארטן אז אלע עולמות עליונים ותחתונים זענען תלויים בדקדוק מצוה. דאס הייסט אז מ'וועט נישט טון א מצוה ווי ס'דארף צו זיין, וועט נישט ווערן נמשך די שפע אין אלע עולמות עליונים ותחתונים. האט ער דארטן געבראכט צוויי דוגמאות, ברענגט ער דארטן צוויי דוגמאות, פון קרבן און פון תפילין. איז ברענגט ער וואס די טאטע, וואס די רבי ר' לוי יצחק, די רבי'ס טאטע, איז מסביר, אויף וואס ברענגט ער דווקא די צוויי דוגמאות? פארוואס? ווייל ס'שטייט אין ליקוטי תורה אז אלע מיט די גאנצע ענין פון אלע מצוות איז רצוא ושוב, מ'האט געבראכט לעצטע מאל, ס'שטייט זאת חוקת התורה, וואלט געדארפט שטיין זאת חוקת הפרה, אלא מאי די ענין פון פרה אדומה, אש און מים, רצוא ושוב, דאס איז כללות כל התורה, מילא ברענגט ער א דוגמא פון קרבן און תפילין, קרבן איז די ענין פון רצון און תפילין איז די ענין פון שוב, יא, וואס מ'האט געבראכט לעצטע וואך. דער רבי האט געפרעגט א פשוטע שאלה, דאס איז א שיינע הסבר, אז אבער דאס דאס האט עפעס א שייכות צו די אגרת הקודש, אז אלע מצוות זענען רצוא ושוב, דא רעדט ער אן אנדערע נקודה, דא רעדט ער אז אז כל כל העולמות, די שפע פון אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק פון א פון א פון א מצוה, פון א דקדוק מצוה. וואס עפעס נוגע דא מרמז זיין אז די ענין פון מצוות איז רצוא ושוב? ברענגט ער אז אין אגרת הקודש ווען מען לערנט אגרת הקודש שטייט דארטן אז שטייט אז כל המצוות זענען תלויים בדקדוק כל החיות פון אלע עולמות איז תלוי בדקדוק מצוה נאך שטייט נאך א לשון דארטן אז עולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה ווען מען לערנט בשטחיות דאס היינו הך היינו הך אין וואס באשטייט דאס וואס כל העולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה, ווייל זעסט דאך אז די חיות פון די עולמות זענען תלוי אויף מ'היט תורה צו נישט. אזוי לערנט מען, איינער לערנט פשוט פשט אין אגרת הקודש, אזוי לערנט. אבער דער רבי זאגט אז אז מ'קען נישט אזוי לערנען. קיין דייקא שפיר, דאס איז נישט די צוויי, עס איז צוויי באזונדערע ענינים. מ'גייט אביסל אין די אנדערע מאמר. די גאנצע ווארט פון דוד זמירות איז פארוואס אז אפילו אז ער האט געווען זמירות היו לחקיך, אפילו בשעת וואס עס איז געווען בבית מגורי, עס איז געווען א מצב פון צרות, ער האט געליטען, עס איז נישט תופס מקום געווען ביי אים, די גאנצע וועלט איז נישט תופס מקום געווען ביי אים, פארוואס? ווייל ער האט דערהערט אז די תורה איז, איז, ער האט דערהערט די מעלה פון תורה, דערפאר איז די זמירות, זמירות היו לחקיך, עס איז געווען ביי אים געשמאק תורה, אפילו אין א מצב, מיינט די מצב וואס ער, וואס ער האט געליטען אין די וועלט, פארוואס? פארוואס איז די הסבר? ווייל וויבאלד ער האט דערהערט אז אלע עולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה, נו, איז וואס פאר באטרעף האט וואס מיין נפקא מינה וואס טוט זיך דא אין וועלט? אלץ איז בטל במציאות לגבי תורה. יא. דאס איז די הסבר וואס וואס שטייט, וואס ליגט אין די אין וואס שטייט דארט אין אגרת הקודש. דער ווארט קען מען דאך נישט זאגן לגבי די ענין פון מצוות, אז אלע שפע פון אלע חיות פון אלע פון אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. דאס אז די שפע פון חיות פון וועלט איז תלוי אין דקדוק מצוה, ברענגט נישט ארויס אז די עניינים פון וועלט האבן נישט קיין באטרעף. אדרבה, דאך די ענין פון א מצוה איז צו באלעבן עולמות. ס'איז דאך נישט, ס'ברענגט נישט ארויס דער ווארט אז די וועלט האט נישט קיין קיין תפיסת מקום, קיין חשיבות. ס'ברענגט נאר ארויס אז די וועלט איז בטל. וואס מיינט בטל? אזוי ווי א עבד איז בטל צו א אדון, אפילו מער, די חיות פון די וועלט איז תלוי אין מצוות, אבער נישט אז די וועלט האט נישט קיין חשיבות, האט נישט קיין ענין, האט נישט קיין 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 תפיסת מקום. און ממילא אז א מענטש ליידט אין דער וועלט, ליידט ער טאקע. וואס וואס ס'איז נישט קיין סיבה אז, עס איז נישט קיין סיבה אז מ'זאל זאגן זמירות היו לחקיך. דאס וואס ער האט דערהערט אז אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. חיות פון אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. אלא מאי, וואס איז יא געווען די ווארט? אז ער האט דערהערט אז כל העולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה, א העכערע ווארט. אז לגבי תורה איז וועלט טאקע נישט תופס מקום. מען האט גערעדט דא אין מאמר אז לגבי מצוות איז די וועלט אפשר יא תופס מקום, אבער לגבי תורה נישט. תורה איז די וועלט טאקע נישט תופס מקום. און דאס האט דוד דערהערט. ער האט דערהערט די מדריגה פון תורה. אז ער האט דערהערט די מדריגה פון תורה, נו, איז די וועלט איז דאך גארנישט, האט נישט קיין מציאות בכלל. די ענין פון תורה איז נישט צו געבן א ארט פאר וועלט, נאר תורה איז דער אייבערשטער'ס חכמה למעלה מעולמות. די וועלט איז ממש גארנישט. נו, איז אויב אזוי שטעלט זיך די שאלה איז פארוואס איז די אלטער רבי מאריך און מסביר אז אז אלע עולמות זענען די חיות פון אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. ס'איז דאך נישט נוגע צו די איגרת בכלל, די עיקר איז נאר איין ווארט אז אלע עולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה. דאס איז דאס איז די שוועריקייט דא. און דאס וויל רבי לייוויק באווארענען. דאס איז וואס די רבי'ס טאטע'ס ווארט באווארענט. לאמיר לערנען אינעווייניג. ער זאגט אזוי. לאמיר אנפאנגען נאכאמאל פון די פון די פינטעלע דא, ויש לומר. דאס די שורה הייבט זיך אן שענין. יש לומר, זה שמבאר באיגרת הקודש כל העולמות תלויים בדקדוק מצוה, הוא הקדמה למה שכתוב שם לאחר זה שכל העולמות בטלים במציאות לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה. דזה שאמר דוד זמירות היו לחקיך הוא שבחא דאורייתא, מה שכתוב באיגרת הקודש כנ"ל בתחילתה, והשבח הוא שכל העולמות בטלים במציאות ולא רק תלויים לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה. ווי ער ברענגט אין די הערה, דארפסט נישט לערנען נאכאמאל אינעווייניג, אבער ווי ער ברענגט אין די הערה, אז אויב נישט, איז טאקע נישט פארשטאנען די ווארט, פארשטאנען די ווארט אז עס זאל זיין בשמחה בעת צרתו, נאר מצד דער ווארט אז עס איז בטלים במציאות, מצד די ווארט אז עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה איז נישט, ברענגט עס נישט, דאס איז נישט קיין סיבה אז עס זאל זיין שמח בעת צרתו, אלא שגילוי ענין זה דתורה, הוא על ידי שכל העולמות תלויים בדקדוק מצוה, אלא מאי, וואס ברענגט ארויס טאקע אט דער ווארט? אז די עולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה, דאס וואס מען זעט במוחש אז די שפע פון אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. ס'הייסט דער ענין פון דקדוק מצוה איז דאך א זאך וואס מ'האט מער שייכות צו. קען זיין אז ס'פעלט חיות אין וועלט, אז ס'פעלט אז ס'פעלט חיות אין וועלט אויב מ'איז נישט אויב מ'טוט נישט א מצוה בדקדוקה. איז דער ענין בעצם איז א ראיה כאילו אדער ס'ברענגט ארויס א ביטוי ס'איז א זאך וואס דרוקט אויס די פנימיות'דיגע ענין אז וועלט זענען איז בטלים אז אלע עולמות זענען בטלים במציאות לגבי תורה וואס איז פשט? והיינו לגבי המצוות שהם ציוויים לאדם איך שיתנהג בעולם בהכרח שיש איזה ערך ותפיסת מקום לעולמות זה שהעולמות הם בטלים במציאות איז דווקא לגבי דקדוק אחד מדקדוקי תורה אבער וההוכחה על זה מזה שכל העולמות תלויים בדקדוק מצוה. די הוכחה אויף די העכערע ענין אז די וועלט איז בטל במציאות נעמט זיך פון דעם, איז איז וואס איז די הוכחה? איז אין דעם אז מען זעט אז אלע עולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. זה שהעולמות תלויים בדקדוק מצוה אפילו בדקדוק קל, הוא מפני שהוא דקדוק תורה, שלגביו העולמות בטלים במציאות, ולכן גם לאחר שנמשך במצוות ונעשה דקדוק מצוה כל העולמות תלויים בו. ס'הייסט אזוי. די שאלה איז ווי מען קוקט אויף מצוות, ווי מען קוקט אויף די דרגה פון מצוות. מצוה סוף כל סוף, וואו שטייט, וואו שטייט אז מען דארף טון אלע מצוות? אין תורה. ס'איז דא איין אופן ווי מ'קען לערנען, מ'קען לערנען אז ס'איז דא א העכערע מדריגה, וואו דארטן איז עולמות נפש תופס מקום, ס'איז תורה, ס'איז די אייבערשטער'ס חכמה, עולמות איז גארנישט. דערנאך איז דא א מדריגה וואו די אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען און דארטן איז די וועלט טאקע תופס מקום. דאס איז עפעס ווי מ'לערנט בפשטות. אבער ס'איז דא ווי ס'איז לאמיתו של ענין. אמיתו של ענין איז אזוי, די אמת איז אז וועלט איז גארנישט. הוא לבדו ואין זולתו. מדריגה פון תורה. אלא מאי, דער ענין איז אזוי אמת'דיג, אז אפילו בשעת אז ס'וועט זיין עפעס א גדר פון א וועלט, פון א ענין וואס איז כביכול נישט אלוקות, וועט ער אויכעט זיין בטל אין זיינע גדרים. זיין גאנצע חיות וועט זיין תלוי אין אלוקות. אין אנדערע ווערטער, דער ווארט פון די דרגה פון מצוות איז נישט א דרגה בפני עצמה. די ווארט איז אז די דרגה פון תורה איז אזוי אמת'דיג אז אפילו כביכול ווען ס'וועט זיין יא א זאך וואס איז נישט אלוקות, וועט בלייבן אט דער זאך אז אז אלץ איז אלוקות. דאס איז די נקודה פון מצוות. ס'איז א טיפערע אופן ווי צו קוקן אויף דער מדריגה פון מצוות. דערפאר זענען מצוות א זאך וואס שטייען אין תורה. ס'איז נישט קיין צוויי זאכן. ס'איז דא נאר איין זאך, הוא לבדו ואין זולתו. בתכלית, הוא לבדו ואין זולתו כפשוטו. נישטא קיין באטרעף בכלל פאר אן אנדערע זאך. די זאך איז אזוי אמת'דיג אז דערפאר אין תורה שטייט מצוות. וואס איז די טייטש מצוות? אפילו כביכול ווען ס'איז דא יא ארט פאר א זאך אויסער אלוקות, איז די זאך אויכעט בטל. אויף זיין אופן. ממילא איז בפנימיות וואס איז טאקע די ביטול פון מצוות? נישט די ביטול פון מצוות, די ביטול פון תורה. וויבאלד אז די גאנצע ווארט פון די ביטול פון מצוות איז נאר צו ארויסברענגען אז אפילו ווען ס'איז דא א מציאות איז ער אויכעט בטל. ממילא באמת אליבא דאמת, די ביטול וואס עולמות האבן לגבי מצוות איז נישט א נידעריגערע ביטול, ס'האט די זעלבע ביטול וואס די עולמות האבן לגבי תורה. פארשטאנען די ווארט? זייער א, דאס איז א טיפע ווארט. מ'האט געהאט שוין די מאמר א וויילע בעזרה וועגן אחד און יחיד, א ענליכע ענין. דאס איז די ענין פון אחד איז באמת די זעלבע ביטול פון א יחיד נאר פארקערט צו ארויסברענגען אז אפילו ווען ס'איז דא א מציאות איז אויכעט בטל אויף די זעלבע אופן. אן ענליכע ווארט, יא. אבער על כל פנים, דאס זאגט ער אז דער זאך, דאס איז די ווארט פון רבי לוי יצחק. דאס דאס איז די ענין פון רצוא ושוב. דערפאר ברענגט די אלטער רבי די צוויי דוגמאות. ס'הייסט אזוי, לאמיר זאגן אויסווערן, כ'טייטש דאס אפ אין די נעקסטע קטע, לאמיר זאגן אויסווערן. וואס איז די ווארט רצוא און שוב? כל המצוות זענען רצוא און שוב. אין עבודה, וואס מיינט רצוא און שוב? רצוא מיינט אז א מענטש איז אין א תנועה אז ער וויל נישט זיין, ער וויל ווערן דבוק אין אלוקות, ער וויל נישט זיין דא אין וועלט, ער וויל פארקערט, ער וויל ארויסגיין פון די מציאות פון וועלט, זיין דבוק אין אלוקות. שוב איז וואס? אז ניין, מען דארף, מען דארף טון וואס דער אייבערשטער וויל, דער אייבערשטער תכלית הכוונה איז מען זאל זיין דא, מילא טוט מען וואס מען דארף טון דא. וואס דארף זיין רצוא און שוב? נו, בפשטות, גאר בפשטות, די ווארט איז, ס'דארף אמאל זיין רצוא אז מ'זאל האבן א חיות צו טון די שוב ווי ס'דארף צו זיין, אז איינער וועט נאר טון שוב, וועט ער וועט ער ווערן פארכאפט אין וועלט אינגאנצן, דאס הייסט נישט א, ס'איז ס'קען זיין א מענטש וואס מאכט א דירה בתחתונים, ער ליגט אין וועלט, ער טוט וואס ער דארף טון, אבער ער פארגעסט בכלל וועגן די כוונה, ער טוט נאר וואס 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 פאדערט זיך מצד וועלט, ער איז נישט ער מאכט נישט קיין דירה בתחתונים, ווערט פארכאפט אין די תחתונים אינגאנצן. פאר דארף זיין אמאל א תנועה פון רצוא, זיך דערמאנען כאילו עפעס זיך צו זיין, עפעס אזוי דאס גיט א שטופ אז די מענטש בעצם וויל נישט זיין דא, מילא וועט ער טון ווען ער וועט זיין יעדער וועט ער טון וואס ער דארף טון. דאס איז בשטחיות, אבער ס'איז דא אסאך א טיפערע אופן ווי צו עס פארשטיין. באמת אין ליקוטי תורה בעצם שטייט אזוי, אין ליקוטי תורה שטייט אז מען דארף האבן דער מים און דער אש, דער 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 אפר און דער מים דארף מען דארף מען דארף מען עס מישן צוזאמען ביי די ביי די פרה אדומה. די רצוא און די שוב איז נישט א צוויי באזונדערע עבודות. ווען מען האט רצוא און דערנאך האט מען שוב, איז די שוב אן אנדערע שוב. ס'איז אן אנדערע שוב אינגאנצן. צום ביישפיל, געב אזוי א ביישפיל. משל, סתם משל א איינער א חסיד פון א רבי, וואס ער, בשעת וואס ער איז ביי זיין רבי, איז ער א גרויסע מושפע פון זיין רבי, ער קריגט א השפעה פון זיין רבי, נו, האט ער א, האלט ער אויף א געוויסע מדריגה, אויף א געוויסע. לאמיר זאגן דער רבי וועט בעטן פון אים צו אוועק גיין צו עפעס אן אנדערע ארט, און דארטן משפיע זיין וואס דאס וואס ער האט געהערט ביי זיין רבי אין אן אנדערע ארט, וועט ער עס טון. אבער. בשעת וואס ער וועט זיין ווייט, לאו דווקא אז ער וועט זיין אויף די זעלבע מדריגה וואס ער איז בשעת וואס ער בשעת וואס ער געפינט זיך ביי זיין רבי, יא, ממש. נו, איז פארשטייט זיך אז ס'דארף זיין אמאל א תנועה פון רצוי, וואס מ'האט געזאגט פריער, דארף צוריק גיין אמאל צו זיין רבי, דארף האבן עפעס א שאיפה צו גיין צו זיין רבי, אזוי וועט ער נישט ווערן אינגאנצן קאליע, וועט ער נישט ווערן צו ווייט, וועט ער געדענקען וואס ער איז דא פאר, אבער באמת איז עס טיפער ווי דעם. אויב ער וועט האבן רצוי, וואס הייסט רצוי? בשעת וואס ער טוט תשובה וועט ער האבן רצוי. בשעת וואס ער טוט תשובה, ס'איז נישט, פארוואס טוט ער עס? פארוואס איז ער ווייט דא? ער איז ווייט ווייל ער איז טאקע ווייט? ס'איז פארקערט, באמת באלאנגט ער, וואו באלאנגט ער? ער באלאנגט ביי זיין רבי. דער רבי זאגט אים, דו קענסט זיין ביי מיר אפילו ווייט. איז מילא וואס? דאס וואס ער איז ווייט איז איז נישט ווייט באמת, ס'איז פארקערט, ס'ברענגט ארויס ווי די רבי כאילו קען קען זיין אין אן אנדערע ארט אויכעט, קען זיין אפילו אין א פלאץ וואו בגלוי איז ער נישט דארטן, זיינע עניינים זיינע השפעות קען זיין דארטן אויכעט. איז הייסט עס ווען א מענטש טוט האט רצוא און און שוב צוזאמען, איז די שוב אן אנדערע שוב, די שוב איז נישט אז ער גייט ווייט טאקע, בחיצוניות אפשר קוקט עס אויס אזוי. בפנימיות איז בשעת וואס ער האט שוב איז ער ווייטער איז ער ווייטער נאנט. אויב דאס וואס ער געפינט זיך ווייט איז ווייל ער פילט אז בעצם דארף איך זיין נאנט. אלא מאי, דער נאנטקייט, דער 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 ארט פון וואו איך בעצם באלאנג איז אזוי אמת'דיג אז ס'קען זיין אפילו ווייט, איז מילא ווען ער איז ווייט איז ער באמת נישט ווייט. ער איז באמת ער איז באמת נאנט. דאס איז די ווארט פון רצוא ושוב. ווען א איד טוט א מצוה. וואס קען מען נישט זאגן אז אפילו ער שפירט זיך נישט בכלל נאנט, אבער ווייל דאס איז א רבי'ס כוונה איז ער נאנט. יא אבער די ווארט איז אבער אז אזוי הייסט עס אז וואס? לפועל איז אויף אן אנדערע מדריגה. דא איז אויף אן אנדערע מדריגה. פארשטייסט? וואס? וואס זאגסטו? עס איז ווייטער צוריק די ערשטע נקודה פון זכרון אז ביי אים זאל זיך שפירן אז ביי אים דארף זיין די נקודה אויב בעצם דאס וואס ער געפינט זיך ווייט איז נאר ווייל בעצם בעצם וואו באלאנגט ער? ער באלאנגט העכער. ער איז נידריג נישט ווייל ער איז נידריג, ער איז נידריג ווייל ווייל מען קען ברענגען די העכערע ענין אין א נידריגע ארט, איז ער באמת נידריג? אפילו מצד אים, מצד זיין מדריגה איז ער באמת נידריג. דאס איז די, על דרך זה, מצוות און תורה. מען קען קוקן אויף מצוות, עס איז דא מדריגה מצומצמת, דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען צו געבן א ארט פאר עולמות און דארטן דארף מען פאלגן דער אייבערשטער, אדער פונקט פארקערט, עס איז דא א מדריגה פון תורה, כדי אז דער ענין זאל קענען קומען. אפילו כדי כדי צו ארויסברענגען ווי די זאך אז אלץ איז בטל צו אלקות איז אזוי אמת'דיג, איז דא אזא מדריגה וואו כביכול ס'איז דא א ארט פאר עולמות און אפילו דארט איז מען אויכעט ווייטער בטל צו דער אייבערשטער. דאס איז די זעלבע נקודה, זעלבע נקודה ווי רצוא ושוב. דערפאר זאגט ר' לייוויק אז די אלטער רבי ברענגט די צוויי דוגמאות דארט אין אגרת הקודש פון קרבנות און תפילין ווייל דאס איז די ענין פון רצוא ושוב, ס'איז נישט א רמז בעלמא, דאס איז די גאנצע נקודה פון די איגרת ווי די רבי לערנט דא. דאס איז די גאנצע נקודה פון די אלטע רבי'ס איגרת. די גאנצע נקודה פון די איגרת איז אז מען זעט אז כל העולמות זענען תלויים בדקדוק מצוה. וואס איז די ווארט? וואס איז די פנימיות פון דעם וואס מען איז תלוי אין דקדוק מצוה? ווייל באמת איז מען בטל במציאות לגבי תורה. א העכערע סוג ביטול. די אמת'ע ביטול. אלא מאי, דער אמת'ע ביטול דריקט זיך אויס אין דעם אז ס'איז אזוי אמת'דיג אז אפילו בשעת וואס ס'איז דא א וועלט איז די וועלט בטל במציאות אויכעט. דאס איז ממש די נקודה פון רצוא ושוב. דער רבי לערנט אזוי אין זיין טאטע'ס ווערטער אדער אז מען קען לויט די טאטע'ס ווערטער? דער רבי לערנט אזוי אין די טאטע'ס ווערטער, אזוי קומט אויס, יא. איך האב געזאגט לעצטע וואך אז דער רבי לערנט אז זיין טאטע איז א גוי, זענען געשריבן בקיצור, זענען נאר איין רמז, אבער באמת קומט ער פארענטפערן א גרויסע ענין. פארשטייסט? דאס דוד איז נישט געווען דבוק צו די תורה, געווען פארקערט, געווען דבוק צו די מצוה. וואס? אבער דאס איז די ווארט, דאס איז די ביטול פון תורה. די ביטול פון תורה ברענגט זיך ארויס אין מצוות. דאס איז די ווארט. אבער נישט אז ס'איז א ראיה פון דעם, ס'איז נישט ווייל מען קוקט די ביטול פון די מצוה איז א ראיה אז די ביטול פון תורה. נא, נא, אבער. ס'איז א אנדערע ביאור אין די. דאס איז די ווארט. ס'איז א אנדערע ביטול אין די. יא, איז אין אנדערע ווערטער אז מען וויל זען דא אין עולם הזה וואו איז דא די ביטול פון תורה, זעט מען די ביטול פון מצוות און אליבא דאמת וואס איז די ביטול פון מצוות נאר צו ארויסברענגען די ביטול פון תורה. דאס איז די ווארט וואס די אלטער רבי איז מאריך וועגן די ביטול פון מצוות. לענין זה, זאגט ער בכדי לבאר שגם לאחר המשכת דקדוקי תורה במצוות מאיר בהם בגילוי ענין התורה, מרמז באיגרת הקודש, על ידי הבאת הדוגמאות דקרבן ותפילין שענין המצוות העלאה והמשכה רצוא ושוב, יש לומר, שענין העלאה והרצוא שבמצוות הוא שנרגש בהם מקורם כמו שהם בתורה שלמעלה מהעולם, וענין ההמשכה והשוב שבהם הוא שבהם נמשכים להיות צבועים לאדם, וגם אז נרגש בהם שהמקור שלהם בתורה שלמעלה מהעולם. דער רבי זאגט אז די גדר פון רצוא ושוב איז דא אין מצוות גופא. ס'איז דא די רצוא פון מצוות און ס'איז דא די שוב פון מצוות. די רצוא פון מצוות איז אז באמת וואס איז דער ענין פון א מצוה? אז ס'איז נישטא קיין וועלט בכלל. די שוב פון א מצוה איז א שוב וואס נעמט זיך פון רצוא. א שעה וואס מיינט כאילו די זאך איז אזוי אמת'דיג אז אפילו בשעת ס'איז דא א מענטש איז דער איז אויכעט בטל, זאגט ער ווי ער איז מסביר ברענגט דא כי ענין הרצוא ושוב הוא שגם לאחר השוב ניכר רשימו של הרצוא, דאס איז די ווארט פון אמת'ע שוב, אז גם לאחר השוב ניכרת רשימו של הרצוא. ס'איז נישט אז אז ס'איז געווען אמאל רצוא און איצטער איז דא שוב. די גאנצע ווארט פון שוב איז, די אמת'ע שוב, אז איצטער איז ניכר א רשימה פון די רצוא אין די שוב. ולהעיר מזה שאומרים ברכת המצוה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו. יש לומר אשר קדשנו במצוותיו לענין העלאה שלנו למעלת קודש העליון. ברוך הוא שהוא קדושתו של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וציוונו ענין ההמשכה. אין מצוות און ברכת המצוות איז דא צוויי זאכן. אשר קדשנו במצוותיו איז עס ווי עס שטייט אין תניא פרק מ"ו אז דער אייבערשטער ברענגט אונז ארויף צו די מדריגה פון קדוש קדוש קדושתו של הקדוש ברוך הוא, דאס מיינט צו עצמות ומהות ממש, קדוש מלשון הבדלה, ווי ער איז העכער ווי עולמות. וציוונו מיינט פונקט פארקערט, דער אייבערשטער איז מתייחס צו אונז און גיט אונז א ציווי. מדריגה פון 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 וואס איז דארט ווי ס'איז מקיף העולמות. איז קודש העליון. וואס? קודש איז מלשון הבדלה. אז קודש העליון מיינט די מדריגה אין אלוקות, נישט ווי ער גיט א ארט פאר עולמות, נאר ווי ער איז אינגאנצן באזונדער און מרומם פון עולמות. אזוי שטייט קלאר אין תניא. שטייט דאס די זאך שטייט קלאר דארט אין תניא פרק מ"ו אז די מעלה פון די ענין פון אשר קדשנו במצוותיו איז אז דער אייבערשטער איז מעלה אונז צו מדריגה פון סובב כל עלמין דווקא, נישט נאר ממלא כל עלמין. ווי ער איז אינגאנצן אפגעזונדערט פון עולמות. און דערנאך איז דא וציוונו ענין ההמשכה שציווה אותנו. הטעם הוא זה שאין ברכת המצוות בנוגע למצוות שניתנה לנו, קדשנו במצוותיו. לכאורה ס'הייסט אז אפשר אין שורש הענין איז א מצוה א ענין פון קדשנו במצוותיו, ס'נעמט זיך עפעס פון אזא מדריגה, אבער לנו וואס איז די מצוה? וציוונו, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן די מצוה, אין א אופן אז ס'גיט יא אונז א תפיסת מקום פאר אונז, זאגט ער וכי גם לאחר שציוונו ונעשו ראויין לאדם, הם מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שהם קדוש ומובדל מענין הציווי לאדם, ווייל די אמת איז אליבא דאמת. אפילו די וציוונו איז מצוותיו, שקדשנו במצוותיו, וצו וועלכע וואס האט ער מציוונו, וואס האט ער אונז געגעבן? מצוותיו! ס'ווערט נישט טאקע, ס'ווערט נישט נידריגער, ס'בלייבט מצוותיו, דער אט די מצוותיו איז ער מצווה אונז. וואס איז די ווארט? ווייל פארקערט, די ענין פון ציוונו איז נאר צו ארויסברענגען אז אפילו ווען ס'איז דא א מטה איז ער אויכעט בטל, איז ממילא וואס? איז דאס באמת די נקודה פון מצוותיו, אין א ציור פון וציוונו. איז וואס האט ער אונז געגעבן? מצוותיו. וואלט דער וציוונו געווען, וציוונו א צווייטע זאך, ס'דא מצוותיו און ס'דא וציוונו זאכן וואס זענען לכתחילה וציוונו. וואלט געמיינט אז ס'דא צוויי מדריגות. אבער די אמת איז נישט צוויי מדריגות, על פי פנימיות העניין. פנימיות העניין איז דא די מצוותיו און אט די מצוותיו איז וציוונו האט ער אונז געגעבן. איז וזהו שעל ידי התורה שהמשכת התענוג גם בקבלת עול שבקיום המצוות. דערפאר, דאס איז די ווארט וואס מען האט אנגעפאנגען, אז דורך תורה איז דא אפילו אין מצוות אין קבלת עול אויכעט המשכת התענוג. כי זה שקיום המצוות הוא באופן דקבלת עול כעבד המקיים מצוות המלך, שעבד הוא לא אדון, אלא שהוא בטל לאדון, אן עבד, אן עבד טוט עס אן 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 תענוג, נאר מיט קבלת עול, פארוואס? ווייל דאס איז ווייל ער איז אן עבד, דאס הייסט ער איז באזונדער פון די אדון, ער איז אן עבד, ער דארף זיך אוועקלייגן אויף א זייט, ס'איז נישט זיין תענוג. איז מפני שהכוונה בענין המצוה ראויים לאדם הוא שהאדם יהיה מציאות שחוץ ממנו, שאין לו תענוג באלקות, ואף על פי כן יהיה בטל אליו. איז וואס איז די פנימיות הסיבה? וואס האט דער אייבערשטער געוואלט מיט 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 קבלת עול, מיט מצוות? אז אפילו ווען ס'איז דא א דרגה פון מציאות וואס א מענטש איז יא מציאות, וואס טוט ער מיט דער מציאות? ער לייגט זיך אויף א זייט און איז בטל צו דער אייבערשטער. אפילו דארטן ווייזט ער אז ס'איז דא די ענין פון ביטול. איז ממילא על ידי המשכת התורה שלמעלה מציווי לאדם במצוות ובעבודת קבלת עול שהתורה אמרה ועבדתם איז נרגש דזה שהאדם הוא מציאות שחוץ ממנו יתברך ובכדי להשלים הכוונה העליונה. מילא אויב ס'הערט זיך אז וואס איז באמת די גאנצע ענין פון קבלת עול שהתורה אמרה ועבדתם אז באמת איז דא דאס נאר וואס די אייבערשטער א איד איז אינגאנצן בטל צו די אייבערשטער נאר וואס דען די אייבערשטער האט געוואלט להשלים הכוונה אז אפילו וואו ער איז א מציאות זאל ער אויכעט זיין בטל איז ממילא וואס? על ידי זה הביטול קבלת עול בכל מציאותו, היינו שגם זה שנעשה כמו מציאות לעצמו בכדי להשלים הכוונה. מילא איז ער באמת א מציאות לעצמו? דאס וואס ער איז א מציאות לעצמו איז נאר צו ארויסברענגען אז אפילו וואו ער איז א מציאות לעצמו איז ער בטל, מילא איז ער נישט קיין באמת קיין מציאות לעצמו. ולכן המציאות שלו אינה סתירה לתענוג שיש לו בעבודתו, היינו לתענוג האדון שנמשכת בו. לפי שגם מציאות שלו בכדי להשלים הכוונה. ממילא קען ער האבן אויכעט תענוג אויכעט. פארוואס? ווייל וואס איז זיין אמת'ע מציאות? זיין אמת'ע מציאות איז דער אייבערשטער'ס מציאות. איי, ס'הערט זיך אז ער האט יא א מציאות און דארף עס אוועקלייגן אויף א זייט, דאס איז נישט, דאס איז נאר בחיצוניות אזוי. מילא קען ווייטער זיין א תנועה פון תענוג אויכעט. ער ברענגט ועל פי זה יובן מה שמובא לעיל מהמשך תרס"ו דזה שהעבד משתדל שהמלאכה שעושה תהיה לנוי ולתפארת לאדונו. ולפי שיש לו תענוג בעבודה. והטענה שלו היא תענוג האדון. לכאורה אינו מובן, הרי שייכות העבד לאדון הוא דרגת האדון ששייכת אליו שמשועבדת לאדון, ואיך נרגש בו התענוג דאדון בענווה התפארת המלאכה שאינה שייכת לכאורה לשיעבוד והביטול דהעבד לאדון, יא, מ'האט פריער מסביר געווען די שאלה. פרעגט אויף סמך ו'. טאקע זאגט אין סמך ו' א שכל'דיגע זאך, אז וויבאלד ער איז אזוי בטל, מילא די אדון'ס תענוג איז זיין תענוג, אבער צו וועלכע חלק פון די אדון האט ער א שייכות? נאר צו די חלק פון די אדון ווי ער איז אים מצווה, נישט צו די פנימיות פון די אדון צו די תענוג פון די אדון. זאגט לויט דעם איז עס מוסבר. יש לומר הביאור בזה בנמשל, ומזה משתלשל גם המשל, דער רבי זאגט אזוי, דער משל, באמת על פי שכל וואלט נישט געדארפט זיין אזוי, לפועל במציאות איז עס אזוי, ווייל אלע עניינים אין וועלט נעמען זיך פון תורה, און ממילא וויבאלד אז על פי אין עבודת השם איז עס אזוי, איז אזוי איז געווארן לפועל די סדר ביי אן עבד און אן אדון גשמי אויכעט. אבער די אמת איז אז ס'נעמט זיך נאר פון די נמשל. און וואס איז די ביאור אין די נמשל? די ביאור אין די נמשל איז, על ידי שהביטול דקבלת עול, כמו שמצד זה שהתורה אמרה ועבדתם, הוא להשלים הכוונה בזה שהקדוש ברוך הוא צמצם עצמו כביכול לצוות לאדם. די כוונה איז בהקדוש ברוך הוא עצמו שלמעלה מענין הציווי, לכן נרגש בו גם ענין התענוג דאדון עצמו. ס'איז צו וועלכע, וואו נעמען זיך מצוות? מצוות טאקע נעמען זיך פון א מדריגה פון אלוקות ווי דער אייבערשטער איז זיך מצמצם, אדער איז די פנימיות פון אלוקות? מצוות סוף, א מצוה באמת נעמט זיך פון די מדריגה פון תורה, פון די תענוג אין אלוקות. איי פארוואס איז עס א, וואס איז די ענין פון א מצוה ווי דער אייבערשטער איז מצווה די די מענטש, ווייל דער כוונה איז אז כביכול אפילו וואס איז דא א מציאות זאל אויכעט זיין בטל, אבער דער כוונה איז א חלק פון די אמת'ע ביטול פון תורה, ממילא איז אפילו בשעת וואס א מענטש איז בטל אין דער אופן פון פון קבלת עול פון מצוות, קען ער אויכעט דארטן קען אויכעט ווערן דערהערט די תענוג פון דער אייבערשטער. די פנימיות הענין, די פנימיות התענוג וואס דער אייבערשטער האט, און וויבאלד אזוי איז עס אין די נמשל, איז ער ביי עבד גשמי אויכעט אזא סארט זאך. מ'זעט אז, מ'זעט במוחש אז א עבד האט אן עבד תפארת, עס נעמט זיך נאר פון דעם ווייל אזוי איז עס על פי תורה אין עבודת השם. ס'איז משתלשל פון די נמשל זאגט דער רבי. אקעי. זהו בחמישה עשר, זהו בחמישה עשר בשבט ראש השנה לאילן. האב איך געפרעגט אין אנפאנג מאמר פארוואס איז מ'זעט אז אלע אנדערע ראש השנה זענען ביום א' און דא איז עס בחמישה עשר. ס'איז עכט א שכל'דיגע שאלה ווייל בפשטות די גאנצע ענין פארוואס א יום טוב איז בחמישה עשר איז ווייל ישראל דומים ללבנה איז ממילא ווען ס'איז דא א שלימות ביי אידן א געוויסע שלימות איז א שלימות לבנה ווייזט אויף א געוויסע שלימות ביי אידן ממילא איז דא א יום טוב ממילא א ראש השנה ראש השנה ווייזט אויף התחלת הענין מילא פאסט אז די ראש השנה זאל זיין ווען ס'הייבט זיך אן די נקודה מולד הלבנה. איז פארוואס איז ראש השנה לאילן בחמישה עשר? זאגט ער אזוי, דאילן רומז על התורה כנ"ל סעיף ב', ושביום זה נמשך נתינת כח על כל השנה בנוגע לעסק התורה, שלימוד התורה יהיה בשקידה והתמדה, ושהתורה שלומד יהיה התענוג והחיות שלו, דאילן הוא ענין התענוג כנ"ל סעיף ו'. מ'האט דאך געזאגט פריער פארוואס ווערט תורה נמשל לאילן, ווייל אילן איז נישט ווי חיטה, אילן איז א ענין פון תענוג. ממילא איז וואס איז די ראש השנה? ראש השנה מיינט אז פון דעם, דא איז די ארט, דא איז די טאג וואס מען קריגט א א חיות און מען קריגט א א נתינת מקום, א א עזר מלמעלה אז ס'זאל זיין טאקע א חיות און א תענוג אין לימוד התורה פאר א גאנצע יאר. איז על פי הידוע שכל ארבע שנים שייכים זה לזה, יש לומר דבראש השנה לאילן נמשך הנתינת כח שגם כל עניינא דעבודת האדם נמשכים בג' ראש השנה הראשונים, יהיו מתוך תענוג, על דרך המבואר לעיל, סעיף ט', שעל ידי התורה גם בעבודה קבלת עול בתענוג. זאגט אז ס'איז באוואוסט, מציין דא צו. צו הגהות מיימוניות באוואוסט אז אלע ראש השנים האבן א שייכות איינס צו די אנדערע, איז על פי פנימיות הענינים מיינט עס אויב ראש השנה לאילן איז אין א אופן אז ס'איז דווקא זאל זיין א תענוג אין די עבודה פון תורה איז מילא די אנדערע ראש השנים למשל ראש השנה לירקות וואס ווי ער האט געזאגט פריער איז כולל חיטה ענין פון קבלת עול זאל אויכעט זיין אן אופן פון קבלה פון פון תענוג ווי האט ער געזאגט שהתורה אמרה ועבדתם מילא דאס איז ממשיך אז אפילו מצוה זאל אויכעט זיין א תענוג. זהו שראש השנה לאילן בחמישה עשר שבו שלימות הלבנה ולא ג' ראש השנה הראשונים שהם ראש חודש שאז הלבנה היא רק נקודה, לויט דעם איז עס מובן. כי זה שהלבנה היא רק נקודה מורה לענין הביטול. דאס שטייט אין תורה שטייט אז דאס וואס איז געווען בחודש הזה באו מדבר סיני, מען האט געקומען צו מדבר סיני דווקא אויף ראש חודש, ראש חודש ווייל כדי צו האבן די ענין פון תורה דארף מען האבן ביטול, מען דארף פריער האבן א הקדמה פון ביטול, נפשי כעפר לכל תהיה, מילא די ענין פון מולד הלבנה וואס איז א נקודה בעלמא ווייזט אויף די ענין פון ביטול. מילא זאגט ער והתענוג שבעבודת השם, בפרט תענוג דתורה הוא ענין השלימות, תענוג ווייזט פארקערט, נישט אז מ'לייגט זיך אוועק אויף א זייט, אז דאס איז דיין מציאות, שלימות הלבנה. מילא איז דער ראש השנה האט געדארפט זיין דווקא בחמישה עשר, און די אנדערע ראש השנה זענען טאקע ביום ראשון, אלא מאי, היות אז כל ראש השנה שייכים זה לזה, איז מען ממשיך פון דער תענוג וואס איז דא אין תורה, אז אפילו די ענינים פון מצוות קבלת עול זאל אויכעט זיין מתוך התענוג. וואס איז די תענוג איז וועגן מחמת הביטול? וואס? וואס זאגט אז די תענוג פון תורה איז דאך מחמת הביטול. אוודאי אזוי. נו, ס'דארף זיין ראש השנה. עס דארף זיין. נא, דאס איז דער אמת'ער ביטול. עס איז דא א דרגה פון ביטול אזוי ווי א ביטול פון א עבד. דער אמת'ער ביטול איז אז דאס איז זיין מציאות. מען האט געזאגט פריער וועגן די ביטול פון תורה. ס'איז די די אמת'ער ביטול איז אז דאס איז זיין גאנצע מציאות. ואשים דברי בפיך, דאס איז נישטא קיין דיר, ס'איז נאר דא די אייבערשטער. מילא זיין גאנ. דאס ווייזט אין די ענין פון שלימות, נישט אין די ענין פון ביטול. אוודאי דאס איז ביטול, דאס איז תכלית הביטול, אבער א ביטול וואס פון א פון פון ראש חודש ווייזט אז כאילו די מענטש מאכט זיך קליין, אזוי ווי א עבד, ער לייגט זיך אוועק אויף א זייט. די ביטול פון תורה איז אז דאס ווערט זיין מציאות. מילא דארף עס זיין אן אופן אז אז ס'איז ביום חמשה עשר דווקא. על ידי הוספת מעשינו ועבודתינו, בפרט בעסק התורה. ובאופן שהתורה היא התענוג והחיות של האדם העוסק בתורה. כל שכן על ידי העסק והפצה דפנימיות התורה, דבתורה עצמה בחינת התענוג דתורה פנימיות התורה. שטייט אז די אמת'ע תענוג וואס איז דא אין תורה איז דווקא ביי פנימיות התורה. פנימיות התורה איז זיכער די פנימיות פון אלוקות. עס איז די אמת'ע פנימיות'דיגע תענוג וואס דער אייבערשטער האט. ממילא איז יהיה גם ראש השנה למלכים בתכלית השלימות. מען האט געזאגט פריער אלע ראש השנה זענען שייכים זה לזה. און וואס איז די ראש השנה למלכים בתכלית השלימות? שיראו בגילוי שכל ישראל בני מלכים הם. יתירה מזה מלכים, נישט נאר בני מלכים נאר מלכים ממש כמפורש בתיקוני זוהר, בני ישראל יוצאים מיד רמה, כמתאים למלכים, על ידי דוד מלכא משיחא ועבדי דוד מלך עליהם, בגאולה האמיתית והשלימה בקרוב ממש. איז וואס איז די הוראה אין עבודת השם פון דער מאמר? אין גאר אין פשטות די הוראה איז אז מען דארף טאקע האבן קבלת עול, אבער דער געשמאק פון א איד דארף ווערן אויכעט אין תורה ומצוות. ווי האט געזאגט אין די אינעווייניג אין די מאמר אז אפילו בחיצוניות די געשמאק איז נישט פון די פון די ביטול, אבער אזוי איז עס בפנימיות הענין. ס'הייסט אוודאי דארף זיין דער צוגאנג פון א מענטש דארף זיין מצד קבלת עול, אז ער גייט נישט טון וואס ער וויל טון, ער גייט טון וואס די אייבערשטער וויל, אבער דארף ארבעטען אז עטוואס זאל אויכעט האבן א געשמאק אין דעם, און דאס נעמט זיך פון דעם אז די ביטול איז א העכערע ביטול, נישט נאר די ביטול פון קבלת עול. קבלת עול ווייזט אז ס'איז דא א צווייטע מציאות וואס איז זיך מתבטל צו די אייבערשטער. תענוג ווייזט אז ס'איז נישטא קיין אנדערע מציאות, נאר דא די אייבערשטער. איז ווען א איד האט א געשמאק אין תורה, א געשמאק אין א מצוה, פארשטייט זיך נישט אז דאס זאל זיין די סיבה פארוואס ער טוט, ער הייבט זיך נישט אן פון דעם, ווייל מיר האלט נישט ביי די מדריגה פון ביטול פון תורה אז מען קען אנהייבן מיט א געשמאק, מען דארף אנהייבן ווי שטייט אין תניא פרק מ"א, ראשית העבודה ועיקרה ושורשה דארף זיין קבלת עול, אבער אלא מאי, א מענטש, כאטש אז זיין יסוד איז קבלת עול, ער גייט טון וואס דער אייבערשטער וויל נישט וואס ער וויל, אבער ארבעט אז ער זאל האבן עפעס א געשמאק אין תורה ומצוות, איז דאס ברענגט ארויס די פנימיות פון וואס א מצוה איז, אז די פנימיות פון א מצוה איז, באמת פאר פארקערט, א איד איז איז בטל אין די העכסטע אופן פון ביטול, אז ער איז אינגאנצן נישט קיין מציאות, ס'איז נאר דא די מציאות פון דער אייבערשטער. יא. הגם דא ווערט נישט געזאגט אויף תורה שטייט אז די יום איז נאך שלא בחפץ מצוה שטייט נישט זאל טון דווקא דארט. ס'שטייט דאך יא, מ'דארף טון מצוות אין א אופן פון הידור למשל. וואס איז די ווארט פון הידור מצוה? ס'איז דא די וואס ביי זיי איז הידור מצוה, אזוי ווי ס'איז דא דינים פון מצוות, איז דא דינים פון הידור מצוה. פארשטייסט? דאס איז דאס איז נישט דאס די ווארט פון א הידור מצוה. פארשטייסט וואס איך מיין? הידור מצוה דארף קומען, אה, דארף קומען פון דעם אז די איד האט א געשמאק אין דער מצוה. ער וויל, נישט, פארשטייסט, דא די וואס, אזוי ווי ס'איז דא הלכות פון, פון, פון מצוות, איז דא פאר זיי עפעס הלכות פון הידור מצוה אויכעט. נישט דאס איז די ווארט פון הידור מצוה. הידור מצוה איז א, א, א אויסדרוק פון דעם אז די איד האט א געשמאק אין דער מצוה. האט א חיות אין דער מצוה. מילא טוט ער עס מער מיט א הידור. אסאך עניינים, שמחה של מצוה למשל שטייט. זריזות ביי מצוות, וואס איז די ווארט פון זריזות? ווייטער, שטייט אז מען טוט די זריזות ווייל ס'איז א דין אין שולחן ערוך צו האבן זריזות. נישט דאס איז די ווארט פון זריזות. זריזות איז ווייל ס'איז א געשמאק, מילא לויפט מען צו דעם. ס'איז נישט אז מען טוט עס נאר מיט א טרוקענע קבלת עול. דאס דארף זיין אויכעט אין מצוות. יא, עס איז בעיקר הערט זיך אין תורה, פארשטייט זיך, בעיקר הערט זיך עס אין תורה. איך זאג קלאר, עס איז נאר מעין זה, עס איז נמשך אין די ביי מצוות אויכעט.